Lain pohon tumbang goblok. Si anjing pohon tumbang pohon nang tungkil. Aduh monyet. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman ya, jumpa lagi dengan saya Megalodon cuy. Kali ini saya bersama rekan saya ini si Bangkong teman-teman ya. Sudah berada di tempat yang sangat edun horornya kayak gitu teman-teman. Tadi saya sempat janjian sama Mbah Suryo ya teman-teman. Tapi Mbah Suryonya tadi ada kendala, jadi dia itu nggak bisa ikut ke sini teman-teman ya. Dikarenakan saya penasaran teman-teman tentang kemistisan yang ada di belakang saya ini, lini belakang di pinggir saya ini teman-teman ya. Tuh kan sudah ada suara-suara menurut hoak-hoak yang saya dengar ya teman-teman, katanya di sini itu di tempat makam keramat ini ya teman-teman sangat kental sekali dengan mistisnya kayak gitu cuy. Jadi saya bersama si Bangkong ini nekatlah teman-teman ya, tanpa ditemanin sama Mbah Suryo. Mungkin saya bertiga lah sama kameramen, dan ini juga sudah larut malam sekali teman-teman ya. Oke, penasaran? Yuk ikuti saja terus keseruannya cuy. Kanjut. Coba. Nah oke teman-teman ya, ini kita sudah mulai di tengah-tengah pemakamannya kayak gitu cuy. Dan saya juga belum masuk ke dalam ya teman-teman, tapi aura di sini itu sudah mulai panas cuy. Padahal ini lagi musim hujan ya Tim. Nah saya juga pakai sweater itu karena dingin tadi cuy, tapi sekarang pas masuk ke sini mah udah mulai panas kayak gitu cuy. Nah mudah-mudahan mah gak ada apa-apain lah teman-teman ya. Teman-teman ya, semakin kita masuk ke dalam itu ternyata ada interaksi teman-teman. Aduh cuman sayang ya teman-teman, kita nggak bawa Mbah Suryo. Kalau misal sensor mana siapa ciri ada yang bisa tuh. Jadi menurut hoak-hoak yang saya dengar teman-teman ya, di sini itu ada salah satu makam gitu teman-teman. Namun tempatnya ya teman-teman saya gak bisa sebutin karena takutnya nanti ada orang-orang yang tidak bertanggung jawabnya Tim datang-datang ke tempat dia gitu. Jadi minta-minta katanya teman-teman ya, ini menurut hoak yang saya dengar di salah satu makam di sini yang agak besar kayak gitu cuy. Kalau misalkan kita pingin sesuatu benda pusaka kayak gitu cuy, terus kita punya hajat atau minta-mintalah kayak gitu cuy, katanya sering dikabulin kayak gitu, sering dapat lah kayak gitu teman-teman ya. Jadi saya itu penasaran sama makam yang besar itu teman-teman. Mudah-mudahan banyak suara-suara cuy. Nah ini teman-teman ya, tuh lihat pohon-pohonnya cuy, Pohon tumbang.
lain pohon tumbang goblok. Si anjing pohon tumbang pohon nang tungkil. Aduh monyet goblok. Saya kaget Siapa itu orang anjing? ternyata si Bangkong juga was-was kayak gitu cuy. Jadi kagetan kayak gitu cuy. Ya tadi saya mah kagetnya bukan karena hantu teman-teman. Tadi pas saya pegang terus ada yang ngerayap ini nih cuy. Nah, tuh lihat pohonnya itu cuy. Gede sekali. Leleuwiheun ti beuteung muning teman-teman. Tuh. Tuh. Kalau misalkan saya ini ditangkep ya teman-teman, kalau ditangkep itu bahasa Sundanya, kalau bahasa Indonesianya dipeluk kayak gitu, enggak kepeluk cuy. Saya juga mikir-mikir lah daripada meluk pohon kan mending kan meluk cewek lah kayak gitu ya. Tuh lihat pohonnya besar-besar tuh teman-teman. Nah, dan di pohon ini juga teman-teman ya. Saya itu merasakan ada aura-aura cuy. Kalau misalkan ada Basuryo ini bisa mungkin anjing kasihan geledegan wahnya. Nah ini teman-teman ya. Saya merasa itu ada yang gegelebegan terus. Mungkin itu kolong wewe atau nanti kelong ya. Karena menurut Kalong, kelong lalai. gede, cuy. Karena yang saya dengar juga gosip-gosipnya itu di sini itu ada kelong cuy. kelong lalai badot. Iya. Anjing lalai badot. Nah, ini nih teman-teman ya. Makam yang kata saya itu yang besar itu cuy. Nih. Tuh. Lihat. Gede Tim. Tuh. Makamnya gede. Terus saya pas masuk ke makam ini cuy dan juga dekat pohon ini ada sesuatu. Perasaan itu agak mual teman-teman. Jadi mungkin karena gesekan-gesekan energi mungkinnya Tim. Nah dan ini ada pohon juga yang sangat besar sekali cuy. Tuh lihat. Tuh kedikit. Ini bolong sih tuh. Bolong banget. Lagerung sih ya. Lageruh. Nah tuh teman-teman ya. Tadi Tim. Jadi si pohon itu bolong ke dalamnya tuh cuy. Dan terus juga di dalamnya itu ada semacam kayak suara teman-teman ya. Kayak suara ada aliran air kayak gitu cuy. Pira kupang partan ciulan itu dia. Nah, jadi di dalam pohon ini teman-teman ya, di tempat bolongnya itu ada gemuruh air kok secara gitu lah pokoknya cuy. Ini mah antara Basuryo yang bisa jelasin mah cuy. Cuman sayang ya Basuryonya. Jadi beteng tadi itu. Jadi nggak bisa ngikut. Nah, tuh lihat. Akar-akarnya teman-teman ya. Besar-besar jarangotan kayak gitu cuy. Tuh lihat. Di pohon. Tuh. Tadi sayang sekali teman-teman ya. Karena pas kita lagi istilahnya itu balangah teman-teman ya. Ada sekelebatan tadi di atas si Bangkong itu sampai ngagurubuk cuy, kaget dijungkal kadinya. Jadi anjir pokoknya mah gimana ya teman-teman ya, perasaannya tuh kayak linglungnya. Jadi kita itu semakin masuk ke dalam area sekitar ini teman-teman ya, perasaan itu agak puyeng. Ternyata benar ya, banyak sekali orang yang tersesat di sini cuy. Ternyata benar perasaan juga. Kita juga di sini tuh udah mulai agak linglung kayak gitu cuy. Jadi agak bingung mau kemana mau apa kayak gitu cuy. Kalau cek kolot zaman baheula mah teman-teman ya, ada Arinali kayaknya di sini. Sarungnya. Jadi loba nu kasarung tuh benar ternyata di sini cuy. Nah, ada suara bangkai. Tuh. Tuh. Ke sebelah sininya lagi juga ada teman-teman ya. Makam, terus juga pohon yang besar lagi. Ya bang, lanjut bang. Lanjut. Naik ya tadi. Monggo. Nah, semakin kita ke atas itu semakin banyak interaksi cuy. Gimana? Dilanjutkan aja itu tim. Terserah ya. Hah? Sekarinya. Lanjut. Karena ini posisinya sudah hampir jam setengah satuan teman-teman ya. Oke teman-teman ya. Jadi mungkin videonya sampai di sini saja. Besok kita lanjut lagi sama Basuryo. Pokoknya nantikan sajalah part keduanya lah teman-teman ya. Sampai jumpa saja di video-video selanjutnya cuy. Dadah. Adios. Siluman tulak pantau cuy.